Mandinibulise matholonyongande kudlelana. Niyabuliswa kaloku umfokahoho umando ndendo ndelimbungela zikaXhosa. Ndifuna ugawulanda warhuqa. Sithi sihloko sam, kwakumele ukuba senze ntoni ukuqinisekisa into yokokuba sinenkolo kaNtu esebenzayo, hayi inkolo kaNtu esiyimeta ngokuyithelekisa nobuKrestu okanye neenkolo ezifikayo. Yintoni le kwakumele ukuba siyenzile? Yabona ke andijonganga into yokokuba uvakalelwa kanjani xa ndithetha ukuba imbali yimbali. Nanjengento yokokuba ndisebenze kakhulu noDr Nokuzola Mndende ukuqinisekisa into yokokuba inkolo kaNtu ibhaliswa eburhulumenteni njengenkolo kaNtu, hayi njengenkcubeko. Phako 1995 ndithi kuDr Nokuzola Mndende, Madlamini dadethu, masihambele wonke amakomkhulu siqale ngala wethu kwaXhosa de siyophumela nakwezinye izizwe, amaZulu ke ubheka phambili. Sizama ukufumana uluvo lweenkosi neeKumkani malunga nenkolo kaNtu kuba ngokwakwethu thina abantu abamnyama asinankolo, sinonqulo, ingakumbi thina maXhosa sinonqulo lwamanyange. Apho uQamata ebengakhonzwa koko kuthethwa naye. Ngoku ke ngosinenkolo kaNtu ke ngoku. Yintoni esimele uba siyayenza ukuze inkolo kaNtu isebenze? Iyintoni ekumele uba siyayenza ukuze inkolo kaNtu yamkelwe sithi thina abantu abamnyama? Wandizulisela uDr Nokuzola Mndende sade saxabana, wandigxothisa nasemhlobo wenene iseyiradio Xhosa ke ngoko, wandenzela amayelenqe anzima engayithethi inyani yento yokokuba njengokuba ndisithi masiye kwinkosi neeKumkani, wathukwa ziiKumkani zathi ungunongqawuse ohamba ngentungo ehambela amasiko nezithethe eyinkazana. Zange ayithethe loo nto leyo. Mna loo nto ndiyothuka xa ndiyibona encwadini ayibhalileyo uba hayi bo mani, lo mama ngoku andizulisela yangafuni siye kwinkosi neeKumkani uthukiwe. Yile nto indenza isinqala. Uyabona uMndende uye wangcola oku kwegqirha apho azawuthi umkhwetha ephuphe umzomkhulu. Igqirha litshone livela lingatsho into yoba ndinetyala emzini omkhulu, andizukwazi ukukusemzini omkhulu. Ndinetyala emzini omkhulu, andizukwazi ukukusemzini omkhulu. Igqirha lilenyani liyayithetha loo nto leyo, lithi andizukusa kule ndawo wena uboniswe yona. Zakufunela umntu ozakukusa. Elinenyani igqirha lenza loo nto. Elingenanyani lizitye iinkomo zakho lizitye xa kufuneka ngokuyiwe emzini omkhulu litshone livela lingatsho kuba ndikwazi ukuya emzini omkhulu, lenza uchuku oluzawubangela into yokuba lukugxothe. Kanti egqirha lukugxotha njena lugxotha lisazi into yokokuba liyityile imali yakho, ngoku liyoyika ukuxelela into yoba andikwazi ukusa kule ndawo izinyanya zithi mandikuse kuyo. Zangatsho uMndende into yoba hoho andifunwa ziinkosi neeKumkani, zithi ndiyinkazana ehamba ngengcondo ihambela amasiko. Ngenda ndiyifumene indlela engcono yento yokokuba ndimcebise ndithi masenze ngolu hlobo ke Mndende, kuba mna ngo-1993 ndingomnye wabachongwa wabatyunjwa kwirharha beRoyal Council eMngqeshe. Yeke into yokokuba laa council ingazange isebenze, kodwa into ebalulekileyo kukuba ngelaa xesha ndandikwirharha beRoyal Council. Kwaye mna noNkosi uphathekile Olomisa sasilala ngengubenye, efana ngathi ungutata kum, efana ngathi ungumkhuluwa kum. Zininzi indlela engendandenze ngazo uqinisekisa into yokokuba mna noDr Nokuzola Mndende siyaya kumakomkhulu. Jonga ngokuba sineminyaka emingaphi? Sineminyaka engaphaya kwe-20 years sinenkolo kaNtu. Kodwa ungathi ubuze kumnumzana Loyiso Nqevu
ubuze kuDr Nokuzwela Mndende into yokokuba inkolo kaNtu le izinto zayo zagqitywa kwawaphi amakomkhulu. Akekho umuntu onokuxelela. Asinayo into yesintu enokuba yinto yesintu ingagqitywanga kumakomkhulu. Ezi zinto zindenza ndibe nolaka kuba kaloku ndandihlanywa ndabhanxwa. uNokuzwela Mndende wandibhanxa, wandenza isibhanxa. Ndihamba naye ndimcebisa ngento yoba masihambe siye kumakomkhulu, akatsho kum uba yena akafunwa ngamakomkhulu. Ndizoyibona seyibhala encwadini. Akuyibhala encwadini angatsho into yokokuba ndiyambulela uhoho ngokunyuka esehla nam. Ndiyambulela uhoho ngokunyuka esehla nam. Sizoba kule ndawo sikuyo. Thena yenza ingathi into yakhe. Ndaza nesindululo esithi mna bekumele uba kwakulapha kwinkolo kaNtu sine-conference. Ndayisuggesta loo nto leyo ngoo-90 into makubekho i-conference ezizawuthi zijikeleze kulo lonke, kuthathwe imizuzu sikwazi ke ngokuba xa sithetha ngenkolo kaNtu sithi ngonyaka othile sagqiba kwelithi siyimibutho enga, kuba inkolo kaNtu befuna uba imelwe yimibutho ngemibutho yezenkcubeko. Ngoku nabantu abafika izolo kule nkolo kaNtu bavela ngoku sebeprofeta izinto ekudala sizithetha. Bavela bengabaprofeti abakhulu abaziwayo. Ndiyabahlonipha abaprofeti, kodwa ukuba umprofeti ufika adelela abantu ebebesebekhona entweni, yethandabuzisa loo nto uba ukuprofeta nyani na, kuba kaloku xa uyimboni bumele uba uyabahlonipha abantu ebengaphambili. uYesu ngumprofeti omkhulu, kodwa wafika wabahlonipha uYohane. Yilaa nto ade athi xa isithi uYohane nakwazi ukukubhabhatiza kuba wena ungumthunywa omkhulu kaThixo. Uthi uYesu ndibhabhatize Yohane khona ukuze kuzaliseke izibhalo. uYesu uhlonipha uYohane abancinci kuye kuba indlela kaYesu yalungiselelwa ngoYohane. Abalungisa le ndlela yenkolo kaNtu bajongwa njengamakhwenkwana. Kukho amadoda esefika seprofeta zonke into zazithethwa ngohoho, kuthiwa hoho mabathule. Soze ndithule mna noba ndingafa ngoku, ndiyandivumela nangxaki naloo nto leyo. Mna noba ndingafa nangomsa nangxaki, kodwa makuthethwe inyani uba sithi silungisa isintu samanyani. Awunawufike abantu besomba indlela ufike wena sowusakha amaqhaga seyinguwe ngoku imboni yale ndlela yakhiwe ngaba bantu. Kukho abaprofeti abaziinkomo zomdongwe ababunjwayo bakhonyelwe. Umntu athethe into angayaziyo. Uyimboni njani xa uthetha into angayaziyo? Into endigulisayo mna apha ukubona uDr Nokuzwela Mndende ehamba nomprofeti uRhadebe, abe umprofeti uZinqeba Mhambi wabhubha ekhala ehamba nohoho lo. Oyena mntu ekudala waxhasa abaprofeti bakwaNtu nguhoho. Umprofeti uTilana kaGcaleka uMbhambatho ufike kwakhe eKapa wamkelwa nguDaluxolo hoho lo undim. Ndayisabela yiloo nto ndithi ndaqamba ingoma ngentloko kaKumkani uYintsa kaZanzolo. Yinto yokuba ndiyalazi ibali layo, ndilazi from umprofeti uTilana. Okoko ndabaxhasa abaprofeti bakwaNtu. Umprofeti uZinqeba Mhambi bendihlala kuye kukhamba eligqirha likamama. Ndixhasa abaprofeti engabafuni nokubabona uDr Nokuzwela Mndende abaprofeti, kodwa namhlanje ulala ngengubenye nomprofeti uRhadebe. Ithetha ukuthini loo nto? Sithi Nkosi, sithi ababelela abaprofeti. Namhlanje abaprofeti bakwaNtu bayavela, ngokuvela bayasebenza. Kuthi aba bantu babengabafuni abaprofeti batsile ngaphambili, ukuthakatha oko batsile ngaphambili. Ibe ngabo ngoku abalala nomprofeti uRhadebe. Ukulala nomprofeti uRhadebe ke ndifuna ithetha le nto icace, kukulala ngangubenye ngomqondo. uDr Nokuzwela Mndende wakha njani umqondo nomprofeti uRhadebe ebatshutshisile abaprofeti ebengaphambi kwakhe? Yilaa nto uYohane wawathukayo abantu wathi ndizala ndini amarhamba niyalelwe ngubani na ukuba niyosaba ingqumbe zayo. uYohane wathukisa. Nawo hoho ke uyathukisa ngoku. Uthukisa kuqali ngam. uYohane wabathuka abantu emlandela ukuze uba niyalelwe ngubani uba maniyesaba ingqumbe zayo.
Nami ke ndifuna uqonda uba nokuzola Mndende uyalelwe ngubani ngokuba mawubamkele abaprofeti abo batshutshisa. Ungafuni nokubabona. Namhlanje nguwe ngoku oyokoneka intungo kubo. Ubancoma, uncoma ntoni? Ndinomsindo. Noba ndingafani nangxaki mna, kodwa nomsindo. Masingamoshwa. Masingamoshwa. Inkomo yomdongwe inenhlahla kuba iyakhonyelwa. Ayikwazi uzikhonyela. Inkomo yomdongwe inenhlahla kuba iyakhonyelwa. Yeke into yoba iqhekeka yawusuzela. Thula ndizuthetha. Inkolo kaNtu ndisatsho nangoku. Ukuba sifuna inkolo kaNtu yamanyani, makubuyelwe kumakomkhulu kuyoxoxwa kumakomkhulu kuba niyasibhidisa xa nizathi xa nithetha ngenkolo kaNtu nifune into yokokuba abantu mabayeke ezicaweni. Ibigqitywe phi loo nto yokokuba xa ukwinkolo kaNtu awuzuya ecaweni? Ize nabani? Ngubani owenza naloo nto? Yeyiphi le conference yaxoxa loo nto kwavanwa into yokokuba inkolo kaNtu imele uhamba ngohlobo? Azikho izinto ezenzeka esintwini zingagqitywanga kumakomkhulu. Masibuyeleni kumakomkhulu. Ithetha ukuthi loo nto leyo asinayo inkolo kaNtu ngoku, asinayo i-African spirituality ngoku. Into esinayo yesentlokweni kaDr. Nokuzola Mndende emele ukuchithwa kuqalwe into entsha. Camako.